Хьо ву наказать ван везаш верг, дац хьуна. Федеральный розыскехь волу стаг ву. Цуьнан ваша шайтӀанаш юкъахь вай вийна а ву, дац хьуна. Яндаро дона решение йоккху, федеральный розыскехь волуш волу стаг пропавший без вести. Цуьнан йоӀана дона пенси хӀоттаде, и вайна ву алий, компенсаци ло дона. Федеральный розыскехь волуш волу стаг, шайтӀанаш догӀу тхан накъостий бу, уьш тӀемаш беш лелаш волу накъост, иза дона пропавший без вести ву-кх, дац хьуна. Я вообще не понимаю, дац хьуна. Как ты это решил? Как ты это доказал, что он пропавший без вести, дона? Мне какая разница, Басаев или судья, или Хаттаб, или верховный судья, если вы одинаково убиваете, унижаете мой народ? Если у тебя есть честь, достоинство, ты должен написать заявление в Каратаев общий дом. Если ты не справляешься, 2002 год дара иза. Тхо Рамзанца билгал ма даккхара дегӀана, со Шамилица вара со, Гелгнах Амир ву бохуш вара со, 16 кӀант вара соьца. Тхай Шамилех кхетталц дегӀана, тхай Делан дуьхьа, вай мехкан дуьхьа бохуш вайн гӀазкхий чу баьхкина. Иштта тӀемаш беш дегӀана, тхо, йо, воьдург дӀавоьдуш дегӀана, дуьсуш тхо тӀаьхьарен жамаӀат боху дегӀана, Садуев Юсуп, ЖаӀинакъан буьйсар дуй дегӀана иштта. Тхоьга уже деш долу къамел действительно бакъдолуш дуй. Цхьана шарчохь дегӀана, я цхьанне гӀазкхичун кхоьссина топ яц дегӀана, я цхьанне дина ма дац, чисто нохчий ве дегӀана, даже паспорт хьаэца ван воккха стаг тӀехь ве дегӀана, мотт вогӀу ван вуй бохуш дегӀана. Иштта и политика йолуш дегӀана, бакъ ду, бакъ. Бакъ ду, бакъ. Эцу политикина резий доцуш тхаьш. Ну, Дала хьайнца. Му бакъдерг эр ду-кх цунах дегӀана. Я хьо юхаваьлча дегӀана, хьо кхеравелларг хир волуш. Хьо цхьана нийса хетачу метте тӀевахча дегӀана, хьо предатель хетар волуш дегӀана. Цхьа иштта политика яра дегӀана. Ну, цхьа Дала къинхетам, Сайд-Эмис дегӀана, меттиг тайина хилча сайн ду тхо къайла дегӀана. Юха, Со чохь цхьаберш шу тӀедаьхкина ду. ТӀаккха шайн хьалхе дуьйна дац, цхьа гаранти хӀоттийна, олий цунах. Ду цунах, цхьа хьалхе дуьйна Рамзане, я тӀе хабар дахьийтина. Делахь Рамзан со тӀе вогӀур ма вара, я суна лелош дерг нийса хетар, аьлла. ТӀаккха цхьаверг ша тӀе вахана вистхилла ву. Со я тӀе вахана вац, я со вистхилла вац. Суна хьуна бакъдерг ала, дегӀана Рамзана со чисто дегӀана, ши дегӀана, тӀем ву, ши тоба вовшийн лечу хилча дегӀана, вукху тобанара стаг хьан мула ца лош, кхеташ ду-кх ас борс. Со иштта чисто задержать вина ву дегӀана. Со хьалаьцчул тӀаьхьа Рамзане, со дӀавелча, онда баркалла хир. Яккхий медалш ду еш дегӀана. ШолгӀа далахь дегӀана, ас ала дашан бац, Хасавюртахь проверка йина яц. Рамзанас шу массарна хаа хир ду Хасавюрт вашна ваха. Именно дегӀана, со хьалво, и преступник ву, и бандит ву, цо дукха зулам дина бохуш дегӀана. Хасавюрта проверке гӀазкхий баьхкинчу хенахь цхьа генерал хьалха волуш. Суденикин. Суденикин бо генерал дегӀана, хьалха волуш. Со, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжи дегӀана, колоница, Гуьмсе ара со ваьккхира, кхин бераш дара дегӀана цу юкъахь дегӀана. Иштта Рамзанца ара ваьккхира. Валлахи, боху, боккха дуй ма бу ас хьан. ХӀуманна доцург ца бац ас, вай бакъдерг дуьйцур ду аьлла. Тховса вовшахкхетта ду аьлла. ДегӀана цхьа шен хӀуманна цхьа плюсана тӀехь бойла, цхьа шен дика белхана тӀехь бойла хуьлу-кх вай. Со кӀелхьарваьккхича, я Сайд-Эми кӀелхьарваьккхича, я Эбби, ШаӀа, тхо кӀелхьардаьхча, тхуна машар белча, Рамзанина, я Ахьмад-Хьаьжина цунах хуьлуш плюс доцуш, наоборот, дий хьона, гӀазкхаша, хӀунда аьлла, тӀемало хьабалош. Со, эцу буьйсанна Рамзан волчу кхаьччу хенахь, цу чохь Сайдами, соьца хилла бераш, основном цу чохь дара. Со Райбек, партизан. Беслан. Илсхан-Юртара. Дала декъал войла, цул тӀаьхьа вай хӀокху дий хьона, вайца волуш велара дий хьона, партизан волуш. ХӀаъ, Райбек, эмираш, дуккха дий хьона, тӀемалой бара эцу чохь. Со Жиад ву дий хьона, соьца машен чохь дий хьона, хилла. Со дӀавуьгучу хенахь, делахь хӀинца, со дӀа ма кхаьччинехь дий хьона, я сиха вуьйр варий те цара дий хьона. Цхьа шен планаш бу адамо кхуллуш, я цхьа Рамзан волчу кхаьчча. И цхьа сахьт дале, и цу хӀуманна тӀаьхьа волавелча дий хьона, ас сайна-сайна дий хьона. Де цхьа, со тамашийна хӀума дара, иштта хуьлийла дац цара. ХӀунда аьлча тхуна Ӏуьнан чохь Шамилс, Кадыров гӀара таг, 10 тысяч доллар делча дий хьона, Ханкала вухку. Вай дуьнене кийраш ду, гӀазкхаш дий хьона, гӀазкхаш кара долахь дий хьона, Кадыров кара ма волуш бохуш дий хьона. Тхуна а дий хьона, тхан телевизор яц дий хьона, тхуна. Йо, иштта Рамзан соьга элира дий хьона, ша хьо, нохчаш, ну, зуламе ма вала, нохчаш дий хьона, хьо зуламе ваьлча дий хьона, и вара дайшка дина дитина дац, ша хьо нагахь санна тӀом бан гӀерташ, гӀазкхаш тӀом бан гӀерташ хьо валахь дий хьона. Ша хьо герз дий хьона, кхег лон дий хьона. Хьайн луъучу гӀан вай дий хьона. Мисна директор Ӏадбит, юьртдай Ӏадбит, молланаш Ӏадбит. Хьо тӀом бан вала, кара герз долчун, хьо керз лета волуш вара. Ас хьуна выбор е, ас хьуна чу вовшах хьуна хир, тӀом бе дон хир дац дон. Аш тӀом бича тхан галдала ма дац дон. Хила къамел дуй. Хьо латан мирный нах дон, цигахь юьртдай байар, молланаш байар, 18 шо кхаьчна таг дон, гира хана шемалс, есть веш шош дон, хьай таг китин дон, гӀазкхашна куьг делла аьлла вийр, бераш дайар, милцо хуур ду шох бохуш. И дар дон, и цхьа а дин доцу. И цхьа а дин доцуш ду, хьо гӀазкхи, милцо, тхо дайа волуш ву хьо. Хьан оцу герз дон, хьуьнан чу вала фе. ТӀом бе хьан группа кхолла дон. Оцу лета, лета вай шиъ дас кхин дас дон. ТӀом бан вай борш дон. Зударий байар, и бераш дайар, и борш нахехь. Цхьа динехь, цхьа керста динехь, бусалба цхьа динехь догӀуш ма дац. Дон, хьайн тӀом бан. ТӀом бан вариант ю хьуна, дӀаваха вариант ю хьуна, Ӏа вариант ю хьуна аьлла, аса хьуна вариант предлагать дира хир аса дон. Хьан кхетийта дон, кхетар вац те аьлла дон, аьлла дон. Йо, йо, иштта Рамзанца ма-аллара дон. Иштта некъ тӀе кховдий Рамзанца. Йо, аса элира, делахь, и ахь буьйцу тӀом баш, модехь бац хьалахь. Иштта ас тӀом беш стаг вац. Юха Рамзанца элира дон, со федеральный розыскехь вара. Ша иштта паспорт хӀума даьккхина, хьан доьзал мичахь бу дӀаса аьлла. Аса элира, тхан нана цхьанхьа ю, ваша, йиша вукхунхьа ду дӀаса аьлла. Иштта, уьш тӀе а гулбай дон, лаахь дон, Нохчийчу ша хьуна луъучу пачхьалкхе дӀа а воуьйту хьо дон, ша хьуна нагахь санна хьан цӀарца хьуна кехаташ догӀур дац дон, кхечу цӀарца кехаташ даьхна дац ша хьуна накъосталла дийр ду. Йо, ас эццахь ойла йира, ас делахь суна, ас хӀинццалц дон, тхо вовшийн дон, вовшийн дай а гӀерташ дон, лелла долу тхо, со шен кара кхаьчча дон, соьх цхьа шена дезар да ца гӀерташ, де шена плюс да ца гӀерташ, наоборот, суна де, цхьа некъ кхийдош, суна дика дан гӀерташ волу. Эцу стаге ас, со дӀавойтахь, со Европе вотахь, хӀинца цигахь вахьа а хиъ дон, хӀинца тӀеман боча санна, и къамелаш шина хир яра аса дон. Дела, Рамзан, ахь, хьайна уллехь со вича дон, накъост вича дон, суна ахь пурба деш, со хьуна уллехь соцур вара аьлча. Рамзанца дон, цхьа къамел дац аьлла. Кхо-диъ де хан яц цу юкъе велла дон. Герз дерг, удостоверени дерг дон. Сайн паргӀат ваьккхина дон. Цул тӀаьхьа со, сайн тӀе тхо дон, юрта а дахийтина. Тхан юртахь. Виновны или нет? Эта картина напоминает кадры из кинофильма «12». Только на месте обвиняемых уже присяжные суда. Этим людям ставят в вину необоснованность оправдательного вердикта. Убийство, бандитизм и терроризм — эти факты для них были недостаточны для вынесения обвинения в адрес тех, кто совершил особо опасное преступление. Суд присяжных аьлла, цхьа нах чу гулбелла, цара йиниг, цара вынести йина решение бахьанехьа, Устарханови, цуьнан кхо накъост, цо виъ накъост ву уьш. И хӀун виъ накъост ву аьлча, нехан, вай, нах байина. Ненанаш лелайна. Цара лазийна волу стаг цхьаъ калека ву, велла дӀаваллалц де, коляски де хьавоьдуш. Герзаш дохуш. 317, 209. Бандитизм, терроризм. Хьо наха. Наличие улик, доказывающих преступление, и даже признательные показания обвиняемых не смогли повлиять на решение суда присяжных. Четыре опасных преступника были выпущены на свободу. Причину своего вердикта члены присяжных так и не смогли внятно объяснить. Цара шаьш хьабохуш ма дай иза, шаьш вевина хӀара хьенех. Шаьш хӀара хьенех эккха а эккхийта, шайгахь герз дара. Иза нахегара хьадаьккхина герз гирий хьуна вахьа? Гирий хьуна? Хьадаьккхина герз. Иза наха лазийна волу накъост гирий хьуна? ТӀаккха и церан, цуьнан церан бехк бац аьлла решение муха йира? Лазийна волу кӀант лазийна вара и. Лазийна ву аьлла вара и. Ву аьлла, муха? Ву аьлла вара, показуха лелош вара? Не, хаа цунна показуха лелош вара и. Хьо бусалба стаг, цӀий хьаьрчина волу стаг, и бехк бац аьлла. Куьг а яьнна, бехк бац аьлла, и стаг аравалийна, маьрша вича де хьуна, и бусалба стаг цӀий хьайх хьаьрчий хаьий хьуна, хьо зуькаре лелаш, вета болу хӀума а лелош стаг ву. Хаьий хьуна хьаьрчий? Бехке да, хьала бехке вуй ма со. ТӀаккха эца ахь араваьккхина волу веа стаг де хьуна нехан нах байина. Ахь бехк бац аьлла куьг а яьнна, хӀокхара санна аравалийтина. Эца цӀий хьаьрчий ваьхьа? Не, хьо бусалба валахь, хьаьрчий ваьхьа? Хьо хьаьрчий? Участвовало 12 человек, и только двое из них адекватно оценили ситуацию, но в данном случае это не повлияло на исход оправдательного решения суда присяжных. Ала, шу 12 стагана юкъахь ши зуда ю-кх бакъдерг дийца, бакъдерг дийцина, Далла хьалха, нахана хьалха бакъдерг дийцина. Вот вы как посчитали? Я посчитала, что доказательства есть, и они очевидны, поэтому голосовала так. То есть, вот, в процессе суда всё это доказательства, всё. Ну, я, во-первых, весь процесс, не дадут соврать, я вела записи, для себя что-то сделала и анализировала. Я не спала, не зевала. Поэтому для меня было многое понятно, может быть, поэтому. То, что они всё-таки виноваты. Беря на себя ответственность участия в суде, эти люди в ответе не только за судьбы людей, сидящих на скамье подсудимых. От компетентности их действий и выводов зависит судьба всего общества. Выпустив преступников на свободу, они не просто нарушили закон, но и стали их соучастниками. Зуда хьуна муха хета, бехке бу? Ну, иза Дала мукъ лахь де хьуна, паччахьо де хьуна, под контроль хьаэцна. И тайпа-м Дала мукъ лахь Нохчийчохь чекхдер дац. Хьайна юккъехь велла волу хьуна некъа тӀехь накъост. И хӀума динарш де хьуна, законца ма дакъара де хьуна, царна таӀзар дойтур ду. Это, видимо, один из тех случаев, когда судебная система оказалась не в силах пресечь преступность, но всё же в итоге, как говорится, справедливость торжествует. Зура Саламова, Вах Кантаев при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.